Y peth cyntaf i'w wneud ar ôl lawrlwytho iMovie ydy i'w hagor. I greu brosiect newydd, pwysaf arwydd plus a wedyn Movie. Dewis o pa fideos ti eisiau ychwanegu cyn pwyso bob un, pwyso tic a wedyn Create Movie ar y gwaelod. I symud y clipiau o gwmpas, dalia lawr ar y clip cyn ei lusgo i ble bynnag maen nhw angen mynd. I newid man cychwyn neu man diwedd y clips, pwysaw'r clip er mwyn y bordon felen ymddangos cyn llusgo mewn neu allan i newid man cychwyn neu man diwedd y clip. Efallai fyddi di eisiau torri yng nghanol y clip. I wneud hyn, pwyso ar y clip i gael y bordon felen ymlaen, symud ar linell wen i ble ti eisiau torri, cyn pwyso split. Bydd hyn yn torri'r clip mewn i ddau glip gwahanol yn rhydd i ti dorri neu symud o gwmpas. Os rwy ti eisiau rhoi testyn dros un o'r clipiau, pwyso ar y clip a wedyn ar y T fawr. Mae gwahanol steiliau o destyn fan hyn ac mae'n bosib newid ei leoliad hefyd drwy ddewis Center neu Lower. Pwyso Done i orffen y fideo.